Siasi Tokaikolo. Pamalola yetu etekeola como vaga boli. Demo pene tu ataiti tagono lao kamu fakatua fakao fate. Ole to motu demo me mai tu koe. Ai tangkatana ke kamao tagono. Okay, kada ke koe ki ai te na si kole mai ke fakao ko atu. Koe ngau na si FAIFEKAU mai. Mai na fakata tengah wiheli ke karena tidak main tahu nak boleh main nak FAIFEKAU mai pun ayah kalau sihat dia tahu kata nak poni kau tahu orang Siasi Ahofitu kalau heli kau ya Faiva dia FAKAMALO FAKAMALO ya OTENILI KOLO kalau heli dia FAKAMALO ya fatu kan LOTU kita tak kira Siasi Ahofitu. There's a slight change with our program. Mr. Alex Faiva, there will be another stuff. This is the final one. There's another Tonga traditional dance performed by another Jewish, the 7th day of Adventist. That's Siasi Ahofitu, KAKUMAO, HONO, TALUNA, FAKAMALO. Pas mai. Sponsors or Malala yang program ini, tapi for FAKAMALO di Palestina, api yang kopi yang sponsors or laga yang tahu ahi. I'd like to say a huge thank you to our main sponsor, the new ALOFI, for donating the refreshment for tonight, the fruits and the drink. Also, we'd like to say a huge thank you to St. Kevin's College. Even though the principals are here, but just to pass on our huge thank you for
of having the hold for our occasion tonight. Also thank to Pembroke School, Region Florist for donating the flowers, and also Rainbow's Candy and the warehouse. And then I found our very nice main sponsors for the Oku watu wa konfa mone de fine watu atuani kaba kuya ha tofa tumia wa foko ni o kai dau mo makai ko le taha ko to kin ko to ko ko oku ya ko me te aka mai community Tonga ko le ke dau youth ka heni mo ai dau ka dau ai foko ni pa mo mi amani heni ko ina te FAKAMALO dau mo te ki he po hiba fo fa ya ko and the Faiva, if the Faiva might take a HONO already, the Fiafia Pongui, the line the Koifa or Kamada worship. And the Fai and Nima, Kamada worship, but when Nimara, Koita Pokalama Pohiva, and Koifa, Kamada, Koya, Kimukata, Komia, for Henry, I told Tupu, you've got a nice as you move to like a Moala, Fama. So yeah, just like to say a huge thank you to Mr. Alex Featherton. I know it's been a long night, but your presence here has been so bad, so many of us don't here. Kamalolaya to kaina tonga to a pio malo, homo ke beaman. Kona ko lava ta patulia ko ko ni, homo beaman ni. Ta ko ta ko so mo mo to a faiket. Ina mo film to a faikatulia na ko. I'd like to welcome OTENILI KOLO to say their final acknowledgement. Thank you. Kokori ki hufanga te whakatapo ko a whaki kori. Kataka te au ki whakuponga te whakaunia te whamaroa koko. Te i whai urea ko whapapala au pito. Ko mea Pokalama tau feia I ko ni kakatonga. O ko fuono ya ko feuma ke tu o Faiva o ko ni. O hui pe ko fu fau ai te moe malai ko fai to ya ko katawa ai ko. Ko tu ya ko FAKAMALO o suma ano ia me ko. FAKAMALO ni fai to ko. Pa te ke tani ko ako tu pe pon ke o ka fa pe I pa ha te FAKAMALO pa mo homa ia la mo on pe me komiti do ya go mo tani ayui na fa ya ko tu ma fa pe pon ia ko hi ko mo roto to pa mo tani fe ma li a fa Afrika mo lu na fa ya komiti to Ege I bol ko whakafonga te FAKAMALO e kau taki lotu ko tā pē. Ia pihega ko motor ko tā pē kau punake. Ia pihega ko motor e kau Faiva. E ke mawa e matoru I hari a whenuma ki whatataua aki ai. Tarianu ka moe noto tō ko mo whai I pōka. Ko ko wāre ko ututuani. Ke whakatataua pe FAKAMALO ia ai whukela pe o whumawela o mo whai I pōka. Mai kere I bōi whatawangu ki o toa mawhi. Ke le hama whakaa o whakakato ato ai FAKAMALO pe te kōtoro toa mi. Ate whataka pe me kore whamoremore. O tui koe fōfua taime ke whai I komiti Tonga ai Tonga. Ka ulawe I mihe motuani, o kia I penga he matawai bai, o kolokalama I pōru. O kore whamoremore lahi atu. Hoko pe ai, pe halangi. O hame ai, ako pe me ai, ki ha kolokalama, e tau toi whai te whala. O pe hea FAKAMALO, pe me kore whamoremore, te kōtoro, ko hiako na tok whatamia ko tau peo tōno nō, o tai whiunga, te kōro wakai I kōre. Mau kōre whakoremore, mau kōre ke mau hūwhanga, e tātā, na e pahe kōre. O pehe ai FAKAMALO, e mai hōnga ia lahi o mau roto.
fia mon e ma hui e pon o me ko mena plan ke ai ko tu ka fa fia pe e pon o fia mari e ta klot ke mo ka ai o e po wa fa am e fai ha ko le atu ke ka o tawang ke tua ke ma ko ka ma fia o tu ko fia a ho ke tau e lanu tau ki e mea ko tau pe tau o pehe a ea o whamaro o awhat wala o pita. Malo e OTENILI kono, ko e whangamale ko te whao ko te ofa ko mo whaki mai ke kamata ke tau community Tonga whakatoa o whiunga mai panga i tongi au ni manoa. Kole ki tongtani Siasi Ahofitu ke ne mea mai o kai halo tutuku mo tātou e kōkoni e ngana tākoni. E kua FAIFEKAU pe e taha e a Siasi Tokaikolo mai. Faiva tutuku. REV.MOSESE. Ke taro tamai mas o mau tuku o au o lotu atus mau ilo whakapapau ke ihe kai toi vei ua kai ke toa whakauni la kai e tahe Koui ko koe ho mau o tua koe mai fufu ki ai o mau tifo anea mo o mau hehenga i he whanua muri, kai kai ri aki koe, he ka tuku koe, o more ta anga e mau moui whanonga e kunimesi. Ta mai mafi, mau whawheta i atu, mau hiko nahi Faiva, ka rua nahi teu kehe, Faiva ka inga i he whiawha. Mau hipe ke whakaha, ho mau toto i Tonga, Hena kai ke whiri e ataha ki mau tonu ki hoko koe Tonga. Ka po koe si hoa na ke whakaino ai ki mau tonu ki mau hoko koe Tonga. Pea mau pore ho mau Tonga. Koe hui he lai fufu ki mau tonu ki a Tonga. Ta mai mafi, hei kai more koloa ai Tonga me mau mui ko koe. Ne amo hawhainga koloa hawhulua muri. Ka more ai koloa te fito o Tonga. Mea teki mau tolu a sisu Kalaisi. Koe, hei watu whakaunia mau whai. Koe e ki mau whawheta i atu. Mau whamalo o hiko ho sewaniti. Meia, ai au roto tō. Kene kawhata amu ki mau tolu he maalari e whirafu koe. Mau roto ke tāpua ki ho sewaniti. Pēki ono hoa ono ki whāpua. Pēke mau tuku a te Palestini. Ka uma ka umaura kanga ko toa pē ai community Tonga. O mau ki i koloni. Mau te kākia ki a whiona. Koe poto pē ani umui. Koe whānau pē ki mau tolu. Kai kia mau whainga anga whewhe. Ke whai ai ngā ue koe. Ka mau tui. Ho whānau fua. Ke mau te fua ho pangai. Mau tui koe taha. E toi lereia, e toi hāne ho rangi, i whakawhotuma me whakawhiangai, e whai e ho kakai. Ta mai mafi, kau takirotu ko tau mau kaunga kau, i he e whia o e whiawhi koe. E tāpua ki mai, ka inga tonga ko tau pē, o ku mau ronu i ho pakai. Ke wari tāta amai ki mau tolu i he whiawhi koe. Ke aue rangi, ke aue kolonia,
ma kawhara motion baptise